saya perawat Wahyu Riyadi yang bertugas pada shift sore hari ini yang bekerja dari jam 2 sampai jam 9 malam nanti. Demi keselamatan pasien, Bapak bisa menyebutkan nama dan tempat tanggal lahirnya? Nama saya Bapak Parno. Ya. Bapak yang lahir 21 Agustus 1980. Oke, sudah sesuai ya Pak ya dengan bulan tangannya. Baik Bapak, di sini yang dirasakan apa ya Pak? Sesak nafas Pak. Oh, sesak nafas ya Pak ya. Bapak bisa batuk? Tidak Pak. Oh, Bapak tidak bisa batuk ya Pak ya. Baik Bapak, di sini saya akan melakukan tindakan yaitu melatih Bapak untuk batuk efektif. Yang tujuannya nanti untuk mengeluarkan sekret pada Bapak yang mungkin tertampung di dada pada Bapak. Untuk prosedurnya nanti Bapak saya posisikan duduk dan nanti Bapak akan saya pandu untuk bisa melakukan batuk efektif seperti itu. Dari penjabaran saya, apakah ada yang ingin dipertanyakan? Tidak Pak. Apakah Bapak bersedia? Bersedia. Bisa dimulai sekarang ya Pak ya? Bisa. Oke, saya izin permisi untuk ambil alat dulu. Nanti saya akan kembali ke sini lagi ya Pak ya. Oke, permisi ya Pak ya. Sebelum melakukan tindakan kita cuci tangan 6 langkah. Kita bisa menggunakan hand scrub atau bisa menggunakan air dengan sabun. Cuci tangan 6 langkah dengan baik dan benar. Oke, setelah itu jangan lupa jaga privasi pasien. Setelah kita menjaga privasi pasien, permisi ya Bapak ya, saya berdiri dengan Bapak dulu, saya dudukkan Bapak. Bapak sebelumnya sudah mengetahui apa belum mengenai batuk efektif ini Pak? Belum Pak. Oh belum ya Pak ya, permisi ya Pak ya, saya pasang rumahnya dulu di gangguan Bapak. Oke. Oke, yang pertama Bapak bisa memegang yang satu tangannya memegang dada, yang satu memegang perut. Oke, Bapak bisa bernapas dengan bernapas, tapi mulutnya jangan dibuka ya Pak ya. Yang digunakan yaitu hidung dan hidung saja seperti itu. Bapak bisa bernapas? Bisa. Ya, bernapas Pak. Keluarkan lagi. Napas lagi Pak. Keluarkan lagi. Napas lagi. Keluarkan. Oke, Bapak yang selanjutnya Bapak bernapas terus rasakan pengembangan pada perut Bapak dan nanti ditahan selama 3 detik. Setelah itu dikeluarkan ya Pak ya, dan rasakan mengenai keluar masuknya udara di perut Bapak ya Pak ya. Tarik nafas Pak, tahan 3 detik, keluarkan Pak. Untuk yang ini mengeluarkannya melalui mulut ya Pak ya. Kita ulangi kembali ya Pak ya. Tarik nafas Pak, tahan, keluarkan Pak melalui mulut. Oke, yang selanjutnya di sini saya akan mengajarkan batuk efektif pada Bapak. Bapak bisa bernapas normal. Oke, tarik nafas Pak. Hembuskan lagi. Tarik nafas. Hembuskan. Untuk yang ketiga nanti Bapak batukan ya Pak ya. Iya Pak. Oke, tarik nafas Pak. Tahan, batukan Pak. Oke. Benar ya Pak ya, saya bersihkan dulu. Oke Bapak, kita lakukan sekali lagi ya Bapak ya. Oke, Bapak tarik nafas, keluarkan. Tarik nafas Pak, keluarkan. Yang ketiga ini nanti Bapak batukan lagi ya Pak ya. Tarik nafas Pak, batukan Pak. Oke, Bapak gimana Pak, masih terasa sesak atau sudah berkurang? Sudah berkurang Pak. Sudah lebih enakan ya Pak ya. Oke, saya bersihkan dulu ya Pak ya. Oke, kalau sudah berkurang, tindakannya sudah selesai Pak. Permisi ya Pak ya. Pak bisa berganti kembali. Oke Bapak, cara batuk efektif itu seperti itu ya Pak ya. Nanti kalau apabila Bapak merasakan sesak dan tidak bisa batuk, nanti cara batuk yang efektif itu seperti itu. Nanti Bapak bisa memperagakan sendiri dibantu dengan keluarga seperti itu ya Pak ya. Sebelum saya ini tindakannya sudah selesai ya Pak ya. Sudah saya rapikan Bapaknya dan saya permisi dulu untuk cuci tangan ya Pak ya. Jangan lupa setelah melakukan tindakan cuci tangan 6 langkah. Setelah itu bereskan alat dan kita pamitan kepada pasien.
Oke Bapak, di sini saya sudah selesai melakukan tindakan mengajari Bapak untuk batuk efektif. Dan kira-kira yang dirasakan seperti apa ya Pak sekarang? Sudah berkurang. Oh sudah berkurang, sudah agak lega ya? Ya. Oke sudah ada lega, jadi nanti cara batuknya seperti itu, seperti yang saya jelaskan tadi. Oke, sebelum saya kembali Bapak ada pertanyaan? Tidak, Pak. Oke, jika tidak ada, saya izin ke ruang perawat dulu. Nanti setengah jam lagi saya akan kembali untuk memberikan obat pada Bapak. Seperti itu ya Pak ya. Nanti kalau ada apa-apa, silakan Bapak pencet belnya di sebelah kiri Bapak atau salah satu keluarga menghubungi kami. Terima kasih ya Pak ya atas kerjasamanya.